ХӀун Шама? ХӀун Шама? А? Кальциевая эта женщина. Я? Давление йолуш ду, цу чуьра ма оьхуш дуй? А? Жали, хьажал, юкъе уьш йолчу дижина, уьш. А, не знаю, короче. Иштта вахтехь цхьа лам бу-кх. Ду?